Ako si sabanta ko, si sabanta ko, layang-layang yang mambayang-bayangi, yang mambayang-bayangi beka hitam, layang-layang yang mambayang-bayangi pas merah dasar biru. Rancak juo, dalam ni sado, eh. Anjuang dia. Anjuang dia, ndak gugur dia. Eh, baik lah, harimau gadang ni. Hitungan dua juri, hati-hati juri. Hitungan masih dua. Hitungan masih dua, hati-hati juri, hati-hati. Hati-hati mengalah langkah juri, hati-hati mengalah, hitungan masih dua. Hitungan masih dua. Tiga. Hitungan masih tiga. Hati-hati juri, hitungan masih tiga. Hati-hati bana, hati-hati bana, hitungan masih tiga juri. Hati-hati juri, hati-hati juri. Tiga, dua, satu. Waktu habis, waktu habis. Nilai juri. Ha. Ya. Ya. Tapi lah naiak je, Bang. Betul? Lah naiak je. Nombor 2. Nombor 2. Ah, ni sebentar, ambil. Iya. Ambil. Tu main sportif. Ah. Bayang-bayang. Ah. Ha? Ha? Dah siap. Nah. Lah, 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 Mak. Nak mayang-mayang. Iyo, gampang tu nak atur, gampang. Gampang. Elok taruih, elok taruih, elok taruih, elok taruih. Satu, itu masih satu juri. Hati-hati juri, hati-hati, itu masih satu. Rancak manjuang siko di, ini dulu. Rancak siko manjuang ni. Dulu dia pakai. Dua. Ini tak sulit nak lurus, Bang. Hitungan masih dua. Hitungan masih dua. Hati-hati juri, hitungan masih dua. Hati-hati, Manila Lawan, hati-hati. Tiga. Hitungan masih tiga. Hati-hati juri, hati-hati. Hati-hati, mana, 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 mana. Hitungan masih tiga. Hitungan masih tiga. Hati-hati juri, hati-hati juri. Ampek. Hitungan ampek juri, hati-hati. Hati-hati, hitungan masih ampek juri, hati-hati. Hati-hati, mana juri, hati-hati, mana juri. Lima. Orang yang bukan. Tiga, dua, satu. Waktu habis, waktu habis, nilai juri. Nomor 1. Ha. Nomor 2. Ai, lai. Banyak, banyak. Nak tabek cando dah, ambiak belalang. Nak tabek cando belalang.